Darat Abi, insya Allah. Insya Allah Abi, kan tapeugah eunteuk masalah keucamatan nyan gampang. Oh, meunan na. Ya. Ya. Hana peue, insya Allah. Ilôn meunyoe kali nyoe Abi kan ka neueu keudroe neuh, meubroe jih ngon inoe ka cukôp jiôh beda. Jiôh beda jih simpatisan. Meunyoe jameun meubroe jih simpatisan. Meunyoe uroe nyoe merasa memiliki. Mantap. Ya. Kiban Abi? Gét. Gét, gét. Nyang beugöt itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Segala puja bagi Allah, selawat dan saleuem kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nibak malam nyoe, ulôn tuan nyang jihôi-hôi ulôn na kheueh Abu Samad, mantan Panglima Muda Aceh Raya. Ulôn ngajak dan ulôn himbau kepada rakan sahabat seperjuangan ulôn, juga jajaran Taliban Lam Pisang bak kali nyoe. Politik geutanyoe akan taarahkan banmandum sama-sama tadukung na kheueh politik Islam deungon na kheueh saboh jalur ataupun saboh moto generasi Aceh meusaboh taat dan takwa. Namanya nan jih na kheueh gab that. Jadi, wahai syedara lôn, sahabat lôn banmandum, ci bak uroe nyoe geutanyoe saban-saban untuk tareunungkan, sama-sama untuk taseumike peue nyang ka u likot nyang ka tapeubuet beuna seunambong bak uroe nyoe. Jadi, uroe nyoe seunambong buet-buet geutanyoe nyang na nyang ka u likot, masalah akidah dan akhlak uroe nyoe na kheueh nibak peureuté generasi Aceh Bersatu, taat dan takwa na kheueh bak gab that. Maka dalam hai nyoe, sabe-sabe lôn peuingat ureuëng droeneueh, bék tuwoe peue nyang ka lheueh peureunah tateurimong di tanyoe beureujeih di Lam Pisang bagi aneuëk Taliban nyang ka lheueh geujok saboh peunutoh akidah dan akhlak untuk deumi teucapai geutanyoe na kheueh seulamat dunia dan akhirat. Maka dalam hai nyoe, hai syedara lôn, aneuëk-aneuëk lôn, aneuëk Taliban mandum, bék tuwoe neuh keu depan nyoe geutanyoe untuk tameudong beukong na kheueh tapeutahankan partai gab that, generasi Aceh Bersatu, taat dan bertakwa. Jadi nyan nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh mandum. Enoh keuh mantong mukadimah ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.